manembak tu harus kanai, ka sia tembak Igang Kamsuri tu nan ka kanai rasonyo malam kini. Pasan dari Dazara. Dek Daza cubo dangakan, dek tantu minantu kan lai tibo, dek nan mudo baitu pulo lah. Kok manembak malam kini dikatokan, taraso bana samalam ko untuang datuak buruang samalam ko yo dah. Dah mudo, alah buliah sasaran bola ka Daza. Untuang jatuah. Nah. Agiah bantuannyo tanah ilegal, guys. Bagus, ah. Baru. Naiak bantuannyo tanah ilegal. Ko pitihnyo sako banyak tu, nak jadinyo gurau-gurau. Daza doa ibu ai. Ai, tasabuik bana si panyampek nan bujang ai. Dalam daerah Payokumbuah, dalam pulo Simpatigo, kaki jabatan tabik. Bukik Sitapuak, Tanjuang Naro, baranti kito di simpang, sabab ari ujan rinai. Kironyo ujan batambah rabek, niaik ati ka Payokumbuah, dek Jonah badan lah basah, kironyo ujan lah sampai Padang. Dek doa ibu dah cubo lah danga. Dahulu rajo petek baitu pulo dek minantu, danga kini pulo rumah ka dibuek. Di bali tanah tapi labuah, rumah rancak potongan lamo, balantai ubin ka keramik. Ka tampek tingga salamonyo ka diuni, pagi jo patang tapi malam tibo jo Daza. Tabali tanah tak basurek, izin bangunan tak kalua, pitih abih rumah tak sudah, doa ibu ai. Ka diuni dilarang urang ayo dah. Yolah, Daza, dek lah panjang bana lagu nan iko dah, kito puta lengkok bayang-bayang, yo, dari lagu nan lain kito papanjang. Kandak dari Abang Putra Kamang, basaran ka tukang oyak, yang pokoknyo sayang naiak, pasan dari Abang Putra Kamang. Oke, sayang. Tingga urang setuju lagi. Tapi tadi dulu lagunya ada. Ndak. Jadi, jadi, apa lagi? Ya, kalau lu lain, kalau di Iya. Ibu, ibu hanya Daza. Bapasan Daza kabake Putra Kamang. Buktikan sayangnyo ka tukang oyak Putra Kamang, kalau iyo sayang, indak sayang di muluik sajo doh. Kalau dek Daza ka Gagam Suri, lah babuktian sayangnyo, dek Putra Kamang ka nan masuak baa. Manyanyi dulu baru buktian. Pasan dari Putra Kamang, Daza. Kito caliak dulu yo dah. Kalau indak ado buktiannyo, beko kito duduak di situ. Kito bao mikro pangoyak di situ, beko apa paralu duduak sampiangnyo beko. Bang? Jan abang lagu-lagu aja, Bang. Datuak Rajo Indah, ketua. Abang Ungku, baa cak nak Iyo, sayang. Oke, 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 sayang. Oh, sabanta lagi. Ulang pantun sayang baliak. Aku baliak. Makasih, sayang. Eh, baru mantap. Asik. Pasan dari Uda Edi Jambang, urang Pasaman jan dibaco-baco jo, gadih inyo lah anyuik, lah dianyuikan pasan dari Uda Edi Jambang. Ndak cayo yo, kan? Ndak cayo, ndak cayo. Bialah indak urang Pasaman, di siko aktif, oi karang inyo, elok dipatapek cando pandangan, baetek kok lai kalua bagi juo, elok dipatapek cando pandangan, kok lai kalua bagi juo. Cari adek dua mano dok duit dah. Mungkin kalena, oi panah tayo, oi nan kalena lami tanah-tanah. Alah tukang orat kena balago, oi nan kalena lami tanah-tanah. Alah tukang orat kena balago. Oh, saketek sajo pasan, oh, Uda Edi Jambang kabake urang gadihnyo. Jan dibaco-baco jo urang Pasaman tu urang gadih. Nah, rencana Apak Etek ka manjujai-jujai, oh, tukang oyak tu ko mah. Tapi yo lah dulu pulo Putra Kamang baa lai, tapaso basaba sajo Apak Etek dulu. Kalau lah alang dari Putra Kamang, baru Apak Etek masuak baliak. Kayo itu, Pak Etek. Salamaik datang Abang Firman, sarato Pangalaman ni. Sampai dalam kito duduak, Bang. Yo, Pak Buya. Salamaik bagurau dari Putra Palalang. Mayik Sari, tandonyo abang Putra Kamang, Putra Sikumbang, Putra Madu, Putra Ado. Putra Ado, terima kasih. Sabanta. Dipapanjang dari Bang Firman mangucapkan salamaik bagurau sarato dari Tetanggo Balik. Mamak jo dunsanak nan barado di lua, samo di dalam kito duduak. Abang Putra Kamang jo Abang Putra Sikubang. Rancak-rancak. Sasudah itu nikah pulo dek urang rumah Putra Gunuang Marapi. Mantan dek Abang Malim. Asik. Duo ko tapi baalah. Lah duo urang sakapalo. Kapas Diopor ka nan baduo ko cucu, diopor ka nan baduo, nan baduo nan iko ko lah punyo urang, ka baliak awak, tiok ka baliak dibaoknyo juo dek urang. Tapaso saba ajo awak dulu. Dah. Putra Kamang. Kalau ka pinggiang ko Putra Kamang, jan ragu pulo Putra Kamang lai, indak ado bagai urang rumah dek Putra Gunuang Marapi, cuman besti sajo kami baduo. Pasan dari Putra Gunuang Marapi, kabake Putra Kamang, Putra Sikubang. Besti sajo. Pak Haji mondok kopi tu lah, samo duo dalam kito juo udah. Dah, lamo dah. Sabatari sabalun bestinyo Putra Gunuang Marapi naiak, naiaklah urang rumah Babang baliak tu ka moyak nan kami ko. Pasan dari Abang Putra Kamang, yo, adok ka siko dah. Asik. Selamat datang, Mamak, di sana antara dua, sama dalam kita berdua. Oh, sabalun urang rumah Putra Kamang naiak. Maaf, Putra Kamang, kalau ati lai indak barubah, sabalun urang rumah Putra Kamang naiak, tolong naiak besti ambo ka Sinabu dulu. Nah, sasudah tu baru tikam jalan rumah Putra Kamang. Pasan dari besti dari Ai Putra Sikubang, ai Uda tu bodoh nak ka mangana jalan tong di dago denai. Lalu tu jaman sabana cinto bang, raso ndak ka sampai. Lah denai tu bodoh malupokan darah tigo, bincang-bincang. Sajo, Uci. Cari lah, dah. Ni ado sakik-sakik biaso. Salamaik bagurau dari Pak Ji Pondok Kopi Pergaulan. Batanyo Pak Ji ka bakeh Diak ciek. Alah tibo minantu? Pasan dari Pak Ji. Alah, Pak Ji. Lah sanang iyo. Alah tibo, lah cukuik minantu, lah langkok ganok. Nah. Oi, alah banyak minantu kami tibo, talian Pak Haji, nah batiko ko, oi, dapek mandi samalam ko, oi, tabarek anak sajo mandianyo, dapek mandi samalam ko, malah dek anak laki ko nan suko. Oi, uda di kampuang lai datang, tak tarang ka uda babisik jo ambo. Oi, nanti batamu jo gadang-gadang, baa dek batambah mudo juo. Oi, dek batamu jo gadang-gadang, baa dek batambah mudo juo. Oh. Suami tukang layak ke depan. Dek awak yo ciek-ciek sajo nyo pendek di jambang, oh, Pak Ji Pondok Kopi Pergaulan, Bang Firman, dek awak ciek-ciek sajo tapi sayang awaknyo. Awak indak lembang mato kini doh. Ciek tukang layak sajo lai. Kalau lembang mato tu awak beko saiko capang, saiko capeh. Contohnyo Pak Haji kan, kan manangguangkan aki-akiannyo kan. Nah. Pak Haji jo Pak Etek di jambang manangguangkan aki-akiannyo. Iko iyo, nan itu iyo, aki-akiannyo awak dak mandapek, yo. Sama-sama, Puji. Batanyo pulo Pak Haji kabake Putra Kamang, jadi indak dek Putra Kamang lo tukang oyak ko, bia Pak Haji manyalamaik. Ah, yang baduo ko, indak dek Putra Kamang nan baduo ko, bia Pak Haji manyalamaik. Nah, jadi Putra Sikumbang. Nah, jo Damalin sarato jo Putra Gunung Marapi, indak nan baduo ko lai. Pak Haji manyalamaik beko. Pak Haji sadang arok ko nak kini ko. Nah. Nah, kalau dek Putra Kamang, tetap ciek urang ganti sajo. Hah? Buliah? Indak? Kapanjangnyo, Bang. Urang baliak. Indak buliah jadi duo sajo, yo. Kamuko baliak, nah, indak jangan mandapek ka situ beko. Pasan dari Pak Haji. Nah. Tetap urang gaduik, pasan dari Putra Kamang. Sakali urang gaduik, tetap urang gaduik, walaupun jando baranak tigo. Asik. Sakali urang gaduik, tetap urang gaduik. Dek nai tatap Putra Kamang juo. Oi, nanti gucang tanah lidah-lidah dek mati. Nyamuk katahuannyo. Oi, nanti pulang urang payu urang gaduik. Sampai malu urang situ juo jadinyo. Dek abang Firman apo nan takana, urang limo kaum di bayangannyo, urang limo kaum jadi takana, alah sanang lalu jo lakinyo, urang limo kaum jadi takana, alah sanang lalu jo lakinyo. Oh, tikam, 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 suri pasan dari biasa tadi. Naiak pulo lah kini agak sanabu mamudik-mudik tu, bibianyo nampak dek awak tu lah patutnyo babang awak surang. Babang awak kan nak dakek dok tigo tu. Besti cek. Tadi Putra Sikumbang kan mangecek indak lai jo anak nan baduo ko. Batambah pasan pulo Pak Haji kabake kapindiang dek Putra Kamang, dek Putra Sikumbang tadi jo nan batigo ko dek indak mangecek, dek mangecek indak jo kapindiang lai. Kalau kapindiang manyanyi jan madok ka nan batigo tu, madok ka Pak Haji. Puta kapalo ka situ. Pasan dari Pak Haji. Sabanta kapiniang, Datuak Rajo Indah. Batanyo pulo Datuak Rajo Indah kabake kapiniang, ka sia kapiniang sabananyo mandok ko, ka Lepak Aji ko atau kabake ketua? Tolong jalehan, kama condong mato kapiniang malam kini. Jan lembang mato pulo sarupo jo amak kito ko, jo amak Suri ko. Ha. Tolong jalehan sayang tu, kabake Pak Aji ko atau ka ketua ko. Aku kadang badandang bacacaleh sendeng ka ketua, kadang batuk-batuk ndak ado lo sayang kapiniang ka ketua. Salamaik datang, Uda Cipui. Sabanta sayang. Ah, lah pasai pulo Putra Kamang ko mancaliak Rini ko mah. Indak tantu sajo condong sayangnyo doh. Alah bakapulun sajo, ka iko iyo, ka itu iyo. Indaknyo agak ati urang ka bantuak-bantuak doh. Ah, naiaklah sayang baliak, pasan dari Putra Kamang. Dek sayang, bialah kini, oi, barapo banyak sayang kini ko, oi, ngambiak sayang dibagi-bagi, kini bakambayan tak talok dek ambo, elok sayang jan dibagi-bagi, oi, dek sayang tak talok jatonyo. Oi, jalehkan sayang sabananyo, kanai apo barang situjuah, kalau ado juo sayang nan lamo, di siko ati denai mangko rusuah, kok ado juo sayang. Salamat datang Uda den Papa Fauzan. Kalau dek abang, Dek, indak ado abang lembang mato lai doh, kan lah abang sampaian ka adiak dari cako tu mah. Sayang abang tetap kabake adiak sajo lai. Jo Dila tu indak talok dek abang lai, Dek, inyo lembang mato pulo kironyo. Bialah abang jo adiak sajo, walaupun anak adiak lah batigo, tapi abang tetap cinta kabake adiak. Pasan dari Putra Kamang. Dah, eh, udah, Den, udah. Cocok longko dah. Asik. Oh, dari mana? Selamat bagurau dari surga, Pak At. Sampai dalam kito duduak, Pak At. Oke, sayang. Oh, kito dah jarang basobok mah yo, dah. Udah deh, apo, ado itu. Pendek, udah di jambang ke depan. Pasti ngecek bang pulang, yakin bana yo tu. Nah, ini tu pada boleh, boleh. Itu ya, so. Capek udah pulang dah. Iyo. Anak durako, Pak. Anak manangih di rumah, duitnyo minta susu, susunyo metek batang ado tu, terpakso metek pulang, yo. Tarimo kasih banyak-banyak, Pak Etek. Jo Mamak, tambah tigo. Ada? Dipapanjang lagu nan iko, suruah kapindiang naiak, dipasan dari Putra Gunung Marapi. Besti den. Ini bagus, samo dalam kita dulu. biko dalam kandang, lagu pun abih, ka tuka lagu kito lai Uda ka mudo, oh Dazal, Uda Sipuik, sarato Pak At. Nah. Ah, dulu, kandak dari Putra Pulala, lagunyo Kiss Me Darling Muah. Dipapanjang lagunyo sakali dari Babang Putra Kamang. Pak Haji, pacah lagu yang kini ya, sapa Pak Haji dulu. Iya, Pak At. Ndak taragak Pak At babisiak ka muko. Oh, sabanta, Mas Puji. Oh, manompang jo lah Pak At di lagu nan iko ko, nan Pak At ka muko pai, iyo pai manompang babau-bau nan badak tukang oyak sajo. Pasan dari Pak At. Hei. Manompang se lah Toke Sayak di muah nan saketek ko, Gagam Suri, pasan dari Toke Sayak, sarato Pak At. Sabanta. Cubo pulo lah dek anak Gagam Suri nan baduo ko baa pulo agak agiah. Sasudah aia tikam dek nini, pasan dari Toke Sayak. Sarato limbago dek Pak At. Bantuak urang taambiak di nan kurang sajo nyo tibo di siko. Kalau di Payokumbuah bantuak pitih dak ka laku dek nyo ka muko. Tapi tibo di siko, talingo kanyang ka pokok indak. Bisa dari pakak kabake limbago. Hei! Asik! Kalau Bapak limbago dek yang patut. Pasal dari mana? Tabiat nan kurang nyo tibo di siko. Jadi, di sini. Sayang dek kanduang, sayang dek kanduang, kalidangkan, kalidangkan, mama, mama, mama. Itu mode zaman kini, urang bacinto di dalam HP. Uda Eri Kapalo Baluik. Dipapanjang jo lah, asa tasapo jo lah ambo kami nini, nan kami ati kami sanang kami ka muko. Pasan dari Uda Eri Kapalo Baluik, sarato Abang Firman. Abang Muko, dek lapiak duo tigo nan takambang, Uda Muko silau pulo lapiak dari rumah dulu. Pasan Uda Muko jo Uda Lelo. Tarimo kasih banyak-banyak, Uda Lelo sarato Uda Muko. Mama, jan lah babayia utang, Putra Sikumbang. Salamaik bagurau dari Uda den sarato Daer, dipapanjang lagu nan iko. Maingek tikam sarabu surang, tekan batigo ko, tamasuak di tukang oyak, di pasan dari Uda den. Uda Cipuik. Elok-elok, Bang, baliak ka siko baliak di. Indak, indak, jadi lah, ya, Bang. Jadi, ya, nyampe, Bang, jadi, ya, sinyak talataknyo. Deh, yo, indak, deh. Bapasan pulo tu toke sayak kabake nini, "Nini, indak taragak nini jo limbago, kalau lai taragak nini jo limbago, duduaklah dakek limbago," pasan dari toke sayak kabake nini. Tolong jawek nini, ya, Pak Sunaru. Ai nan bakana di mari juo, ai nan ado di pandangakan kini. Alah suayan nan punyo siso, nan siso lo ka nan denai kami. Kiss me darling, mwah, kiss me honey, mwah, babiarlah cium agak sakali. Kiss me darling, mwah, kiss me honey, mwah, babiarlah cium agak sakali. Babiar rantau, ai nan kini, ai tambah gagah bana candonyo. Apo barubah, ai nan kini, apo lah ado nan baru kini ko. Ai nan bakandak alah tadanga, ai udah undian dangakan juo. Ulah dek garandang, ai nan sacacak, atau pun ai datang kasadonyo. Mangko lah jarang kito basuo, Dik. Alah diseso parasaian uda kini, Dik. Pasan dari Uda Den sarato jo Daep. Mak samo kito nyo, Da. Uda diarak paruntuangan, kami diarak